Selamun Aleyküm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين مدد يا رسول الله مدد يا سادة أصحابنا مدد يا مشايخ دستور مولانا شيخ الله فارس شيخ محمد كان مدد طريقتنا الصحبة والخير في الجمعية. Her zaman Allah'a şükrederek inşallah bitiririz. Şükrümüz daim olsun. Allah Azze ve Celle'ye verdiği nimetlere, verdiği güzelliklere Allah'ın Azze ve Celle'nin verdiği şeyler güzeldir. Onu kabul edip de onun kıymetini bilenler için her şey güzeldir. Allah Azze ve Celle'nin verdiği şeyler. Allah Azze ve Celle yolunda giden insanlar daima kazançlıdır, kıymetlidir. Onların kıymeti büyüktür. Ama insanoğlu şimdi hele bu zamanın insanı bu şeyi bilmiyor. Bildiği şey nerede birini menfaat sağlayacağım diye bir şey düşünürse onların peşinden gidiyor. Her türlü menfaat dünyası demişler. Şimdi tam manasıyla menfaat dünyası olmuş. Hakiki faydayı, menfaatı bilmiyorlar. Bu yalancı dünyanın menfaatine kanıyorlar. O da onu da kazanamıyorlar. Çünkü insan hepsi menfaat peşinde olduğu için insandan menfaat bulmadıkça menfaat vermek istemiyor. Muhakkak karşılığını istiyor. Karşılığını istemeyenler kimdir? Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da söyledi. لَنْ نَسَلْكُمْ عَلَيْهِ اَجْرًا. Peygamberler onlar menfaat beklemeden insanlara nasihat ediyor. Doğru yolu gösteriyor. İyiliği veriyor. Hiçbir karşılık istemiyor. Karşılık Allah verir diyor. Allah Azze ve Celle verir. Onun karşılığını Allah Azze ve Celle'den bekliyorlar. Şimdiki eskiden de vardı ama şimdi iyicene işi yüzde milyon olarak menfaat olarak insanoğlu düşünüyor. Nereye bakarsan aynı şekilde ister burası, ister orası, ister İslam, ister gavur, ister ateist, ister şey olsun, hepsini bir kalıba sokmuşlar. Bu kalıp nedir? Menfaat peşinden. Menfaat bir de menfaate zarar peşinden koşturtuyorlar bütün milletlere. Çünkü insanoğlunun en kıymetli şeyini çalıyorlar. En kıymetsiz şey vereceğiz diye vaat edip onu da veremiyorlar. Verseler de onun faydası yok, zararı var. Yani kıymetli şey insanın ömrüdür, vaktidir. O vakti Allah Azze ve Celle'nin yolunda harcayacağına lüzumsuz işler peşinden koşturarak koşturtuyorlar. Her insan başından çok şeyler geçmiş oluyor.
Bizim de çok böyle şeyler oldu. Küçüklüğümüzden beri şey yaptı. Bir Şeyh babamın zamanında adamın biri, biz Şam'da oturduk o vakit. Oturma izni için size yardım edeceğim dedi. Şeyh baba git. Şimdi sonra derken vakit geçti. Bizi Şam'dan sınır dışı ettiler. Böyle Şeyh baba git. Şimdi sonra derken vakit geçti. Bizi Şam'dan sınır dışı ettiler. Böyle insanların bu insan hiç bir şey yokken başkasına torunları her dolu. Onların bereketleri o yerlere daimdir. Çünkü Allah onların sevdiği, Peygamber Efendimiz'in sevdiği kul, en sevdiği kul olduğu için onun Ehl-i Beyti de nerede olurlarsa onlara da bereket olur. Oradaki insanlara. Allah'a şükür yani bu hürmetleri var. Ama maşallah o kadar çok bu sultanlar var oradaki. Yani 10 günde hapsini gezmek yani adabıyla 1 sene ister. Biz çok hızlı bir şekilde şey yaptık. O da 8-10 gün ta en güney olan tarafa Şazili tarikatının imamı olan Ebu'l-Hasan Şazili Hazretlerine ziyaret ettik. O mübarek de öyle bir uzak bir yere istemiş ki kimse gelmesin diye, hatta şeyden sonra özlet olarak epeyce bir uzun yoldur. Ha gene insanlar, o sultanları sevenler onlara daima ziyarete gidiyorlar, boş bırakmıyorlar. Orada acayip bir şeylerdir. Kuyu bile yok. Yani kuyudan su çıkaracaksan yok. Kendisi mübareğin kerametle kuyusu var. O da tabi ancak kendisine yeterdi. Ondan sonra şimdi su olmadığı halde koca kasaba, şehir var. Orada etrafta şehirler var. Onun bereketini isterler. Bereketi de olur. Ondan sonra öteki taraflarda da nereye gidersek
mübareklerin, sultanların ziyaretleri hürmet ederek Allah'a şükür bu yeni tayfa denen bu sonradan çıkan peygambere, ehl-i beytine, alim evliyalara hürmet etmeyen tayfa yok oralarda Allah'a şükür. Hepsi muhabbetli, onlara saygılı, ziyaretlerini yaparlar. Hatta makam olarak da başka sahabelerin makamları var. Bazılarının kabir olarak, bazılarının makam olarak gene hepsi ziyaret ediliyor. O bir de tam ikinci bir yer var. Orada bu firavunların tapınağın içine cami yaptırmış mübarek Abulhaccac diye. O Firavun'un tam tapınağın içine cami yaptırmış, türbesi de orada. Mübareğin onu bu kefereler, İngilizler falan bu nasıl bu olmaz bunun içinde demişler. Bu camiyi, türbeyi buradan kaldıralım demişler. Tabii her zaman olduğu gibi bir şey yapamamışlar. Taşını bile kaldıramamışlar. Onu da Allah'a şükür ziyarete nasip oldu bize. Dediğimiz gibi ziyaretler çok. Büyük kutuplar, Ahmet Bedevi Hazretleri, İbrahim Dusuki Hazretleri, İbn Ata Sekenderi Hazretleri, Yakut Arş, bu mübarekler büyük kutuplar, büyük evliyalar, imamlar, İmam Şahrani Hazretleri, İmam Şafii Hazretleri, tabi Ehl-i Beyt olarak hepsi onlar da bir sokak var, Ehl-i Beyt sokağı diye. Onu da yenilemişler. İnsanlar daha rahat görüyor, daha rahat ziyaret edebiliyor. Onların işte faydası, onların faydası var bize. Onlar ölü değil, ölü olan bu peşine koşturduğumuz insanlar dünya menfaati için günlerce, saatlerce, bazen aylarca peşine koşturuyorlar. Benim şu işimi yap, bunu yap diye. Dünyada artık hiç kimse bir fayda sağlayamaz. Bir kimseye bir fayda sağlayamaz. Benim gibi fayda değil bu. Fayda değil de yani gene bir şey aldım, kazandım zannetme. O fayda değil, zarardır. Allah muhafaza etsin. Dünya münafıklarla dolmuş, kafirlerle dolmuş. Bu hal iyi bir hal değil. Kime iyi değil? O menfaat bekleyen insanlar için. Müslüman için dediğimiz gibi her şey iyidir. Her şey Allah'a şükürler olsun deriz. Allah'ımız bizdendir. En büyük şey O'dur. Allah seninle olduktan sonra ne Amerika, ne Afrika, ne bilmem Avrupa umurumuzda değil. Hiç ona yok şu bu yaptı, bize eziyet etti, bizi kabul etmedi, bizim 100 senedir kapılarında bekliyoruz. 100 senedir senin ahmaklığından bekliyoruz orada, başka şey değil. Ahmak olmasan Allah'a tevekkül edersin, onlar senin peşinden koşturur. Şeffafımızın Şeyh Nazım Hazretleri'nin dediği gibi işte yok Avrupa'ya gireceğiz, yok şey efendim. Yani bunların biz istemiyoruz deseniz bak nasıl sizin peşinizden koşturacaklar, nasıl şey yapacaklar. Yani siyasete girdik ama artık siyaset insanların kanına işlemiş.
Ne için? Çünkü bir Avrupa'ya girecek zanneden insan girecek zanneden insan cennete girdi zannediyor. Halbuki hiçbir şey yok yani. Allah Razzaktır. Allah her tarafta rızkını veriyor. Garip insanlar görürsün her gece gösteriyor. Yok bu denizde boğulmuş. Ötekisini kampın içine koymuşlar. Yerde yatıyor. Ötekisini kovuyorlar, ötekisini dövüyorlar. Halbuki mübarekler siz o kadar eziyet çekeceğinize memlekette o gayreti gösterseniz çok daha rahat yaşarsınız. Çok daha sizin için daha iyi olur. Avrupa nedir? Amerika nedir? Hiç. Orası köle olarak şey yapar. Şimdi eskiden oralara Afrika'dan bu kefereler gidip gariban Afrikalılar alırdı. Çoğu da Müslüman, o Senegal'dır, o taraflardan aldıkları garibanları gemilere koyup Amerika'ya götürürlerdi. Avrupa'da fazla galiba yoktu o, çünkü onlar biraz medeniyet falan deyip de utanırlardı kendi köle almaya. Afrika'dan Amerika'ya götürürlerdi. Yarısı yolda ölür. Kalan yarısı da artık yetişir oraya. Onlar da ezzetle yani %20'si sağlam kalır. İşte onlardan bu insanlar, oradaki insanlar, siyahlar türedi. O vakit eziyetle alırlardı. Müslümanları yavaş yavaş ne namaz kıldırırlardı, ne oruç tutururlardı. Okuyanları da bırakmazlardı İslam öğretsinler. Onlar da dinden yavaş yavaş çocuklarını filan hepsini dinsiz yahut Müslüman olmayarak yetiştirdiler. O vakit zorla götürüyor. Yani tutup alıp götürüp satıyorlardı. Ona ben şimdi çok şaşırıyorum. Çok Allah'ın işine bak diyoruz. Şimdikiler de oraya gidelim diye can atıyorlar. Yarısı denizde boğuluyor, ölüyor. Yarısı giderken o haydutların elinde ne işkence ne şerefsiz şeyler yapılıyor. Ondan sonra oraya gidince de köpek muamelesi yapılır. Yok, köpek değil ya. Köpek şimdi çok muazzam bir şeydir. Köpeğe hizmet ediyor herkes. Baş tacıdır. Artık onun köpekten daha köpek çok değil dediğimiz gibi, yani fare muamelesi desek hadi artık, çünkü köpeğin çok kıymeti var. Hizmetine durmuş millet. Sabah akşam ne istiyor, nasıl yıkamasından, taramasından, şeyden hepsini yapıyorlar. Bunlar yani öyle kıymetsiz bir yere gidiyorlar ki kendi memleketlerinde rahat insan gibi yaşayacaklarına onu kendi kendilerine köleden beter kabul ediyorlar. O işkenceleri çekiyorlar. Gidiyor oraya. Allah akıl fikir versin diyeceğiz. Başka şey değil. Allah'a Azze ve Celle'nin verdiğine razı olan, Allah ondan da razı olur. Çünkü herkesin rızkını Allah vermiş. Allah verdiği rızık sana gelir nerede olursan olsun. Rızkın bitti mi istersen bütün dünya senin olsun, bir nefes, bir yudum su alamazsın. Ama kime anlatırsa Allah insanları şaşkın etmişler hepsi. Bu da neden? Dediğimiz gibi Allah'ı unuttukları için, başka şeylerin peşinde koşturdukları için, baştan beri menfaat olarak
Avrupa'ya gideceğiz, Amerika'ya gideceğiz, şu yapacağız, bu yapacağız. En sonunda da gideceği yer belli. Çukur. Oraya ya çukur olur ya cennet bahçesi olur. Allah muhafaza etsin. Allah akıl fikir versin. Allah sahip göndersin insanlar. Çünkü Şeyh Baba'nın dediği gibi bu dünyanın, sırf bu memleketin değil, bütün dünyanın A'dan Z'ye olan bütün şeyi değişecek. Değişmedikten sonra hepsini, yani bütün dünya bir memleket değişse o kurtaramaz. Daha sonra gene aynı şekilde aynı yolda gider. Çünkü imkanı yok. Bir yoldan çıkmasının imkanı yok. Ancak sahip gelince Elif'ten ya Lam Elif'e kadar yeni sistem gelir. Tertemiz kalır. O insanlık da rahat eder, insanlar da rahat eder. Allah tez zamanda sahip göndersin. Amin. Müslümanlar da dediğimiz gibi Allah'a her zaman şükretsin ki onun yolunda olduğumuz için Allah'a binlerce şükretsin. O öteki şeyler mühim değil. Ve minallah tevfik. El-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نوة الرياضة نوة السلوك نوة الأزنة والخلوة نوة خارجك الله تعالى في هذا المسجد. دستور رسول دستور سادات دستور راشم الله فرز حسن شمه من كان دستور أبو أيوب الأنصار مدد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. استغفر الله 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 العظيم واتوب اليه من كل ذنب ومعصيه، من كل ما يخالف دين الاسلام، من كل ما يخالف الشريعه، من كل ما يخالف الطريقة، من كل ما يخالف الحقيقة، من كل ما يخالف المعرفة، من كل ما يخالف العزيمة. يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا مقلب القلوب والأبصار، يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. رابطة الشريفة قالت نرزم محبتين في قادنا شيء نزل شيء نعزم ما ذكرنا بعض إن ربط إلينا. فاتحة الشريفة إن شاء الله 7 times. صلوات الشريف ونرضفة تنتهي. ألم نشرح لك الشريف يد شرطة 7 times.
إخلاص الشريف 11 دفعة 11 times. فاتحة الشريف يد الشر دفعة 7 times. صلوات الشريف ونرفع 10 times. صلي يا رب وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. آمنا بالله صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام، وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين الخدماء الشرائعين، وإلى أرواح الأئمة الأربعة، وإلى أرواح مشايخنا في طريقة النقشبندية العلية، خاصة إمام الطريقة وغوث الخليقة خواجة بهاء الدين محمد ويسي البخاري سيدنا عبد الخالق الرجواني، مولانا الشيخ شرف الدين داوساني، مولانا الشيخ عبد الله فاز داوساني، مولانا الشيخ محمد ناظم هذا الحقاني، وسائر ساداتنا والصديقين ومن حضرة وجهه وغيرهم أبواب أيوب الأنصار والفقهاء لله تعالى. الفاتحة. فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام وإلى أرواح أهل خواجة كانوا الصديقين الله تعالى. الفاتحة. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بلى يا الله. الله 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 هو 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 حق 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 حي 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 اللهم صل على
محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل يا رب وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل أجمعين والحمد لله رب العالمين. على أشرف العالمين سيدنا محمد الصلاة، على أفضل العالمين سيدنا محمد الصلاة، على أكمل العالمين سيدنا محمد الصلاة. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى آل محمد عليه وعليهم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين بهم بإحسان، وعن الأئمة المجتهدين الماضين، وعن العلماء المتقين، وعن الأولياء الصالحين، وعن مشايخنا في طريقة النقشبندية العليا قدس الله تعالى أرواحهم الزكية، ونور الله تعالى أجنحتهم المباركة، وأعاد الله تعالى علينا من بركاتهم وفيوضاتهم دائما، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهما من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا ودود يا ودود يا ودود. كريم الله، حنان الله، منان الله، سبحان الله، سلطان الله، رحمن الله، رزاق الله، غني الله، ارحم الراحم الله، ارحمنا يا الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله نحمده ونستغفر الله ونعوذ بالله. نسألك موجبات رحمتك ونعوذ بك من النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم علمنا من علمك وفهمنا عنك وقلدنا من صمصام نصرك. اللهم فرق جمعهم، بعد شرورهم ومزقهم تمزيقا وخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم قهر أعداءنا وأعداء الدين. قهر الكفرة والفجرة والمرتدين. يا قاهر يا قهار يا مهلك يا مميت يا دار. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سلم يا حافظ واحفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. يا حافظ احفظنا من حافظ الله. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
ربنا تقبل منا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وتب علينا واهدنا واسقنا واصلح شأننا وشأن المسلمين وانصرنا على القوم الكافرين وانصر سلطاننا سلطان المسلمين بحرمة من أنزلته عليه. الفاتحة. Hacı Mustafa'nın hatırı var, Belal Harika. Belal hatır. Bu okunan hatimler, Yasin şerifler, Belal Harikler, öyle Peygamber Ali ashabına, cümle enbiya ve suya, şeyhlerin grupları için mahsus Ebu Hansar Hazretleri için cümlemi geçmişler ruhlar için Teala Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين. مدد يا رسول الله، مدد يا سادة أصحابنا، مدد يا مشايخ دستور مولانا شيخ الله فازع شيخ محمد كان مدد طريقتنا الصحبة والخير في الجمعية. Her zaman Allah'a şükrederek. We begin by always thanking Allah Almighty. And we begin by giving thanks to Allah Almighty, and by the will of Allah Almighty we will end by giving thanks to Allah Almighty. May we be steadfast in our gratitude and thankfulness towards Allah Almighty, and may we always continue to thank Allah Almighty. We are thankful for all the divine favors He has bestowed upon us. We are thankful for all the beautiful things He has granted to us. Allah'ın Azze ve Celle'nin verdiği şeyler güzeldir. Everything Allah Almighty has favored us with is beautiful. Onu kabul edip de onun kıymetini bilenler için, and it's important for us to accept and embrace and appreciate the favors Allah Almighty has granted to us. Her şey güzeldir, Allah Azze ve Celle'nin verdiği şeyler. And those who realize this and accept and are aware of the beauty of everything that Allah Almighty gives will find the beauty in everything. Allah Azze ve Celle yolunda giden insanlar daima kazançlıdır. Those who follow the way of Allah Almighty
will always prevail. Kıymetlidir. They will always gain benefit, and they will always obtain what is valuable. Onların kıymeti büyüktür. And those who follow the way of Allah Almighty are valuable, and they hold high esteem. Ama insanoğlu şimdi hele bu zamanın insanı bu şeyi bilmiyor. People these days, however, are not aware of the value of following the way of Allah Almighty. Bildiği şey nerede birini menfaat. The only thing people are interested these days is how to benefit and take advantage from others. Sağlayacağım diye. All people are concerned about is how to obtain a profit for myself. Bir şey düşünürse onların peşinden gidiyor. People run after all those things where they think that they will take advantage, where they think they will make a profit. Her türlü menfaat. It's all about profit in all kinds of ways. Menfaat dünyası demişler. We live in a world of profit. Şimdi tam manasıyla menfaat dünyası olmuş. And now we experience the full manifestation of what it means, a world of profit. Hakiki faydayı, menfaatı bilmiyorlar. People have become unaware and do not acknowledge what is truly valuable and what truly brings benefit. Bu yalancı dünyanın menfaatine kanıyorlar. Instead, they are fooled and cheated by the lies of this world and by those things which they think they would be profitable but which are not. O da onda kazanamıyorlar. Thus people are in the pursuit of worldly profit, but even that they do not manage to obtain. Çünkü insan hepsi menfaat peşinde olduğu için Everyone is in the pursuit of making a profit, of taking advantage. insandan menfaat bulmadıkça menfaat vermek istemiyor. And people do not want to contribute, and they only want to do something if there's a profit to be gained, and people do not engage as long as there's no self-interest, as long as there's nothing to gain for them. What's in it for me, they say. Muhakkak karşılığını istiyor. They always want something in return. Karşılığını istemeyenler kimdir? And who are those who do not want something in return? Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da söyledi. Allah Almighty mentions them in the Holy Quran. لَنْ نَسْأَلْكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا. Peygamberler, It is the messengers and the prophets of Allah Almighty. onlar menfaat beklemeden They are the ones who do not expect anything in return. insanlara nasihat ediyor. They serve, give recommendations, and guide people without asking anything in return. Doğru yolu gösteriyor. They show the right way without expecting anything in return. İyiliği veriyor. They give goodness. Hiçbir karşılık istemiyor. And in return, they do not expect anything. Karşılık Allah verir diyor. They know that it is Him, Allah Almighty, who will reward them. Allah Azze ve Celle verir. Allah Almighty gives. Onun karşılığını Allah Almighty will reward those who do good. Allah Azze ve Celle'den bekliyorlar. And thus the prophets and the messengers of Allah Almighty do not expect anything from the people they guide, but their only expectation and what they desire is Allah Almighty. Şimdiki eskiden de vardı ama şimdi iyicene işi yüzde milyon olarak menfaat olarak insanoğlu düşünüyor. It's in former times people were always interested in self-interest and in making a profit for themselves, but now it's not even 100%, 1,000,000%. The only thing people care about is how to gain a profit for themselves.
Nereye bakarsan aynı şekilde. And wherever you look, this applies everywhere. İster burası, ister orası, ister İslam, ister gavur, Whether here or there, whether in Muslim countries or not Muslim countries, ister ateist, ister şey olsun. whether people believe in God or not, this applies to everyone without exception. Hepsini bir kalıba sokmuşlar. Everyone is been pushed into a single shape. Bu kalıp nedir? Menfaat peşinde. And what is the shape now people find themselves in? It's the shape of always being in pursuit of making profit, in always the pursuit of always making and taking an advantage. Menfaat bir de menfaate zarar peşinden koşturtuyorlar bütün milletlere. And thus they've made people to only be concerned about self-interest on the one side, and on the other side, the second thing they made people do is to harm. Çünkü insanoğlunun en kıymetli şeyini çalıyorlar. And they have stolen away what is most precious. En kıymetsiz şey vereceğiz diye vaat edip And they promised to replace what is most precious with what is without any value. onu da veremiyorlar. But they cannot even fulfill their promises. Verseler de onun faydası yok, zararı var. And when they fulfill their promises, there's no benefit in it. Instead, there's only harm in it. Yani kıymetli şey insanın ömrüdür, vaktidir. What is valuable is one's time. What is valuable is one's life. O vakti Allah Azze ve Celle'nin yolunda harcayacağına It is valuable to spend one's life in following the way of Allah Almighty. lüzumsuz işler peşinden But instead, people waste their lives with useless things. koşturarak They run after useless affairs and businesses, koşturtuyorlar. and they are made to run after these useless affairs and businesses. Her insan başından çok şeyler geçmiş oluyor. And then De o da git. Şimdi sonra derken vakit geçti. Bizi Şam'dan sınır dışı ettiler. Böyle o da git. Şimdi sonra derken vakit geçti. Bizi Şam'dan sınır dışı ettiler. And these are circumstances we have experienced ourselves too, when in our young age, when we were looking for a permit to stay in Damascus, things have been going back and forth about our situation, and in the end, they made us leave Damascus. Böyle insanların bu insan hiç bir şey yokken başkasına torunları her dolu
Onların bereketleri o yerlere daimdir. Çünkü Allah onların sevdiği, Peygamber Efendimiz'in sevdiği kul, en sevdiği kul olduğu için onun ehli beyti de nerede olurlarsa onlara da bereket olur. And we recently traveled to Egypt, where we experienced the blessings of the saints and the sacred family of our beloved Prophet, peace and blessings be upon him. It is a land where everywhere is to be found holy people, the maqams of awliya, the maqams of the holy family of our beloved Prophet, peace and blessings be upon him, and their presence is the reason for Allah Almighty's blessings and mercy to appear. Oradaki insanlara Allah'a şükür, yani bu hürmetleri var. And those holy people and the family and the descendants of our beloved Prophet, peace and blessings be upon him, are a source and mercy and blessing for the people who live in those surroundings. Maşallah o kadar çok bu sultanlar var oradaki, yani 10 günde hapsini gezmek yani adabıyla. In the land of Egypt, there are so many spiritual sultans. Within 10 days, it's impossible to visit them all with due respect. Bir sene ister. To visit them all with due respect would probably take an entire year. Çok hızlı bir şekilde şey yaptık. O da We made a short trip to Egypt and to visit those holy people. 8-10 gün. It's been a trip of 8-10 days. Ta en güney olan tarafa Şazili tarikatının And we went to the south of Egypt, to the very south. imamı olan Abu Hasan Şazili Hazretlerine. And there we visit Imam Hasan Shazili. Ziyaret ettik. And we visited him there. O mübarek de öyle bir uzak bir yere istemiş ki kimse gelmesin diye. And he wanted to be in such a remote place that that no one would come there. Hatta şeyden sonra özlet olarak epeyce bir uzun yoldur. Gene insanlar. It is such a long journey and it's such a remote, distant place, yet people still travel there. O sultanları sevenler onlara daima ziyarete gidiyorlar, boş bırakmıyorlar. And those who love such spiritual sultans, they go even to those remote places and do not leave those places empty. Orada acayip bir şeylerdir. Kuyu bile yok. Yani And it's an extraordinary place, that remote place, where Imam Shazili, his maqam is to be found, and there's not even a water well. kuyudan su çıkaracaksan yok. There's no water well for the people living there. Kendisi mübareğin kerametle kuyusu var. O da tabii ancak kendisine yeterdi. There's only a well of that saint, that well that belonged to Imam Shazili, and is only one well that may have just sufficed for himself. Ondan sonra şimdi su olmadığı halde koca kasaba, şehir var. Orada etrafta şehirler var. And even though there is no water well to be found in the surroundings, there are villages, there are cities. Bereketini isterler. Bereketi de olur. And people come there and they ask for the blessings and for the mercy of Allah Almighty, and they receive the blessings for the sake of that holy person. Sonra öteki taraflarda da nereye gidersek mübareklerin, sultanların ziyaretleri hürmet ederek Allah'a şükür. And this holds true to the entirety of Egypt. Wherever you go, there are these spiritual sultans, those holy saints to be found, which are the source of the mercy and the blessings of Allah Almighty wherever you go in Egypt. Bu yeni tayfa denen bu sonradan çıkan peygambere, ehl-i beytine, alim evliyalara hürmet etmeyen tayfa.
There is now a new group who do not pay any respect to the beloved Prophet, peace and blessings be upon him, to his family, to his descendants and to the saints. Yok oralarda Allah'a şükür. But we are thankful to Allah Almighty that we have not experienced or seen any such people there. Hepsi muhabbetli. All the people in Egypt, they show respect and have love for the holy ones. Onlara saygılı ziyaretlerini yaparlar. They show respect to the family of the beloved Prophet, peace and blessings be upon him, to his descendants and to the saints. And they all visit their makams. Hatta makam olarak da başka sahabelerin makamları var. Bazılarının kabir olarak, bazılarının makam olarak. And there are also many Sahaba of our beloved Prophet, peace and blessings, to be found in Egypt. Some of them are literally buried in those places. Some of them have their makams. Gene hepsi ziyaret ediliyor. And people go and visit them all. O bir de tam ikinci bir yer var. Orada bu firavunların tapınağın içine. And there's also a place which used to be a place of worship of the pharaohs. Cami yaptırmış mübarek. And that saint turned that place of worship of the pharaohs into a mosque. Abul Haccac diye. Abul Hajjaj turned that place of worship into a mosque. O firavunun tam tapınağın içine cami yaptırmış, türbesi de orada. Exactly within the place of worship of the pharaoh, within their temple, he made a mosque and he's also buried there. Mübareğin onu bu kefereler, İngilizler falan bu nasıl bu olmaz bunun içinde demişler bunu. And his makam is to be found in that temple of the pharaoh. The disbelievers, they did not want to preserve that makam. Bu camiyi, türbeyi buradan kaldıralım demişler. And those Englishmen and the disbelievers that tried to remove, they tried to remove that makam, that mosque, that turba. Tabii her zaman olduğu gibi bir şey yapamamışlar, taşını bile kaldıramamışlar. But there was nothing they could do against it. They could not even remove a single stone of that makam. Onu da Allah'a şükür ziyarete nasip oldu bize. And we are thankful that Allah Almighty has made us to also visit that holy place. Var İmam Şahrani Hazretleri, İmam Şafii Hazretleri, tabii Ehl-i Beyt olarak hepsi onlar da bir sokak var, Ehl-i Beyt sokağı diye. And these are all those numerous, countless holy people which Mawlana has just mentioned. And in Egypt, there's also one famous street where the Holy Family of our beloved Prophet, peace and blessings be upon him, is to be found. Onu da yenilemişler. And they have ziyaretler çok büyük kutuplar, Ahmet Bedevi Hazretleri. There are many saints and holy people to visit there. İbrahim Dusuki Hazretleri, İbn Ata Sekenderi Hazretleri, Yakut Arş, bu mübarekler büyük kutuplar, büyük. These holy people Mawlana has just enumerated are huge, big saints. They are kutub. Evliyalar, imamlar. They are awliya, they are imams. İmam Şahrani Hazretleri, İmam Şafii Hazretleri. Tabii Ehl-i Beyt olarak hepsi onlar da bir sokak var, Ehl-i Beyt sokağı diye. And thus there are many saints and holy people to be found in Egypt, and there are also many members of the family of our beloved Prophet, peace and blessings be upon him, to be found there, and also descendants of our beloved Prophet, peace and blessings be upon him, to be found there. And there's this specific street dedicated to the household of our beloved Prophet, peace and blessings be upon him. Onu da yenilemişler. And they have renovated that street where one can visit the Ahlul Bayt of our beloved Prophet, peace be upon him. İnsanlar daha
rahat görüyor, daha rahat ziyaret edebiliyor. And now people have easy access to visit those places and to visit the Ahlul Bayt there and to see them. Onların işte onların faydası var. And those are holy people who give benefit, who give you an advantage. Onlar ölü değil, And they are not dead. ölü olan bu peşine koşturduğumuz insanlar dünya menfaati için The dead ones are those people who people run after for worldly benefit. Günlerce, saatlerce, bazen aylarca peşine koşturuyorlar. We see people running after people for worldly benefit for hours, for months. Benim şu işimi yap, bunu yap diye. And there are people who, in order to fulfill their own interest, run after other people to make them do what they want them to do for their own benefit. Dünyada artık hiç kimse bir fayda sağlayamaz. But in this world, there's no longer any worldly benefit or any worldly advantage or any worldly profit to be gained. Kimse bir fayda sağlayamaz. There is no worldly benefit to get gained any longer in this world for anyone. Benim gibi fayda değil bu. These worldly things do not have any benefit any longer. Fayda değil de yani gene bir şey kazandım zannetme. And therefore, don't think that you took a worldly advantage, that you have obtained or gained something. Fayda değil, zarardır. And that what you think is a benefit is no benefit, but it's harmful. Allah muhafaza etsin. May Allah Almighty protect us. Dünya münafıklarla dolmuş, This world is filled with hypocrites. kafirlerle dolmuş. This world is filled with people who deny Allah Almighty. Bu hal iyi bir hal değil. And the world finds itself in a situation which is not good. Kime iyi değil? O menfaat bekleyen insanlar için. This world is not good. For whom? For those who are self-centered and only work for self-interest to make personal profit and personal gain. This world is no longer a good place for them. Müslüman için dediğimiz gibi her şey iyidir. But for a Muslim, everything is good and beneficial. Her şey Allah'a şükürler olsun deriz. For a Muslim, there are only situations for which one can thank Allah Almighty. Allah'ımız bizdendir. A Muslim thanks Allah Almighty for everything because a Muslim knows that Allah Almighty is with him. En büyük şey odur. And this is the greatest achievement, to be with Allah Almighty. Allah seninle olduktan sonra ne Amerika, ne Afrika, ne bilmem. When Allah Almighty is with you, you don't need anyone else. Neither America, nor Africa, or any other place. Avrupa umurumuzda değil. Or Europe, we don't care. Hiç ona yok şu bu yaptı, bize eziyet etti, bizi kabul etmedi, bizim 100 senedir kapılarında bekliyoruz. 100 senedir senin ahmaklığından bekliyoruz, orada başka şey değil. A Muslim should not care about this worldly situation. We hear people complaining about their situation that they have been made to wait for 100 years at the gates of Europe, but it's your own stupidity that made you wait there for such long time. Ahmak olmasan Allah'a tevekkül edersin. If you weren't stupid, you would have trusted in Allah Almighty. Onlar senin peşinden koşturur. You would have trusted in Allah Almighty, and it would have been them who would run after you. Şehbabımızın Şeyh Nazım Adnan dediği gibi. As Mawlana Shaykh Nazim used to say, yok Avrupa'ya gireceğiz, yok şey efendim. They say we want to be part of Europe, we want to enter Europe, we want to be part of this and that. Bunların biz istemiyoruz deseniz, bak nasıl sizin. But Mawlana Shaykh Nazim used to say, but if you rejected them, look at how they would run after you. Peşinizden koşturacaklar. They would run after you if you would turn away from them. Şey yapacaklar. Yani siyasete girdik ama Afrika siyaset insanların kanına işlemiş. This is
political to some extent, but politics have become part of people's bloods. Ne için? Çünkü bir Avrupa'ya girdik zanneden insan, girecek zanneden insan cennete girdi zannediyor. People have made themselves to depend on politics, and politics is all that people care. They think they will have entered paradise if they enter Europe. Halbuki hiçbir şey yok öyle. But there's nothing to be found there. Allah Razzaktır. Allah her tarafta It is Him, Allah Almighty, who provides. rızkını veriyor. And wherever you are, He will provide for you. Garip insanlar görürsün, her gece gösteriyor. Yok bu denizde boğulmuş. And every night you see those poor people who try to migrate to Europe, who are then drowned in the seas, Ötekisini kampın içine koymuşlar. or who are put and oppressed in refugee camps. Yerde yatıyor. And you see them in their miserable state lying on the ground. Ötekisini kovuyorlar, ötekisini dövüyorlar. And you see how they are rejected, how they are beaten up. Halbuki mübarekler, siz o kadar eziyet çekeceğinize memlekette o gayreti gösterseniz, But instead of having undergone all that torment and showing all that effort, if you had rather shown that effort in your own countries, çok daha rahat yaşarsınız, then you would have lived in a much better state. çok daha sizin için daha iyi olur. And it would have been much better if you would have shown that effort in your own country, and you would lead a more comfortable lives. Avrupa nedir? What is Europe? Amerika nedir? What is America? Hiç. Nothing. Orası köle olarak şey yapar. It's places of slavery. Şimdi eskiden oralara Afrika'dan bu kefereler gidip gariban Afrikalılar alırdı. In former times, those disbelievers and oppressors, they would take people from Africa by force. Çoğu da Müslüman, o Senegal'dır, o taraflardan. And most of them, they were most Muslims. They come from Senegal and other Muslim places. Aldıkları garibanları gemilere koyup And they would take those Muslims from Africa by force, put them on their ships, Amerika'ya götürürler. and they would bring them to America. Avrupa'da fazla galiba yoktu o, çünkü onlar biraz medeniyet falan deyip de utanırlardı kendi köle almaya. And thus those slaves would be brought to America. In Europe, they would feel ashamed of having slaves because they were claiming to be civilized. Afrika'dan Amerika'ya götürürlerdi. And thus people were taken by force from Africa to America. Yarısı yolda ölür. Half of them would die during the journey on the sea. Kalan yarısı da artık yetişir oraya. And among the remaining half would partly reach America. Onlar da eziyetle yani %20'si sağlam kalır. İşte onlardan bu insanlar, oradaki insanlar, siyahlar. And maybe only 20% then actually made it to America. And Türedi. and they are and now the African Americans have their descendants in all those people who were by force taken from Africa to America. O vakit eziyetle alırlardı. Müslümanları yavaş yavaş namaz kıldırırlardı. Thus Muslims would be taken by force. They would be slowly stopped to perform their prayers. Oruç tuturlardı. They were then no longer allowed to neither pray nor to fast. Okuyanları da bırakmazlardı İslam öğretsinler. And those who studied Islam, who knew about Islam, they would be prevented from teaching Islam. Onlar da dinden yavaş yavaş çocuklarını filan hepsini dinsiz yahut Müslüman olmayarak yetiştirdiler. Thus they would slowly raise their children to no longer be Muslims, and they would make the religion disappear. O vakit zorla götürüyor. And back then people
were taken by force and brought there by force. Yani tutup alıp götürüp satıyorlardı. And thus they were seized, they were taken by force as slaves, and they would be sold as slaves in America. Ona ben şimdi çok şaşırıyorum. Çok Allah'ın işine bak diyoruz. And now we're surprised when you look at people today, and we are astonished by Allah Almighty's wisdom. Şimdikiler de oraya gidelim diye can atıyorlar. Yarısı denizde. Now we see people that they are ready to give away their lives in order to go there. Half of them are risking to lose their lives by drowning in the sea. Boğuluyor, ölüyor. Yarısı giderken o haydutların elinde ne işkence ne şerefsiz şeyler yapılıyor. And the other half that may make it to arrive on the shores, they are mistreated and abused with all kinds of disgraceful actions of those bandits over there. Ondan sonra oraya gidince de köpek muamelesi yapılır. And then when they arrive there, they are treated like dogs. Yok köpek değil ya. Köpek şimdi çok muazzam bir şeydir. Köpeğe hizmet ediyor. No, they are not treated like dogs. Dogs are in a wonderful state today. They are creatures which are being served. Baş tacıdır. The dogs have become the crowns on the heads of people. Artık onun köpekten daha köpek çok değil dediğimiz gibi yani. A dog has no longer a miserable life. A dog has a good life these days. It's those people who have miserable lives. Fare muamelesi desek hadi artık. It would be more appropriate. It's no longer a dog's life. It's rather a mouse's life or rat's life. Köpeğin çok kıymeti var. Because a dog is held in high esteem in today's world. Hizmetine durmuş millet. People, human beings are in the service of dogs. Sabah akşam. From morning to night time. Ne istiyor, nasıl yıkamasından, they're fully occupied by serving the dogs, by washing them, feeding them. Hepsini yapıyorlar. They do everything, all kinds of things for their dogs. Bunlar yani öyle kıymetsiz bir yere gidiyorlar ki kendi memleketlerinde. But people, they are treated in a miserable state. They leave their countries to go to those places. Rahat insan gibi yaşayacaklarına. And instead of living a comfortable lives in their countries, onu kendi kendilerine köleden beter. They destroy their lives and turn their lives into lives that is worse than the life of a slave. Kabul ediyorlar. And they accept it and they do it willingly. O işkenceler çekiyorlar. They undergo this torment willingly. Gidiyor oraya. Allah akıl fikir versin diyeceğiz. All we can say is that may Allah Almighty give them reason to think. Başka şey değil. Allah Azze ve Celle'nin verdiğine razı olan Allah ondan da razı olur. Those who are thankful with what Allah Almighty has given to them are the ones with whom Allah Almighty is thankful. Çünkü herkesin rızkını Allah vermiş. It is Him, Allah Almighty, who gives the provision to everyone. Allah verdiği rızık sana gelir nerede olursan olsun. And wherever you may be, Allah Almighty's provision will reach you. Rızkın bitti mi istersen bütün dünya senin olun. And if there's no provision left any longer, then there's nothing for you even if you possessed the entire world. Olsun bir nefes bir yudum su alamazsın. If there is no longer any provision left for you in this world, even if you possessed the entire world, you could no longer take any single breath, and there's no water to sip for you any longer. Ama kime anlatırsa Allah insanları şaşkın etmişler hepsi. But who should we tell this? People have been made to become confused. Bu da neden dediğimiz gibi Allah'ı unuttukları için. And why have people become confused? Because they have forgotten about Allah Almighty. Başka şeylerin peşinde koşturdukları için. They run after rather other things.
baştan beri menfaat olarak and all they care about is self-interest. Avrupa'ya gideceğiz, They want to go to Europe, to America. Amerika'ya gideceğiz, şu yapacağız, bu yapacağız. We want to do this or we want to do that for the sake of this world, they say. En sonunda da gideceği yer belli. But in the end, the only place where they will end up is inevitable for everyone. Çukur. It's the pit hole. Oraya ya çukur olur ya cennet bahçesi olur. And the place where they will then be buried will either be a pit hole for them or will become a garden of paradise. Allah muhafaza etsin. May Allah Almighty protect us. Allah akıl fikir versin. May Allah Almighty give us a reason to think. Allah sahip göndersin insanlara. And may Allah Almighty send Mahdi alayhi salam to humanity. Çünkü Şeyh Baba'nın dediği gibi bu dünyanın, sırf bu memleketin değil, bütün dünyanın A'dan Z'ye olan bütün şeyi değişecek. Değişmedikten sonra And as Mawlana Shaykh Nazim used to say, the entire world within its entirety needs to be changed from A to Z to make things good again. hepsini, yani bütün dünya And not all, the entire world needs to change. bir memleket değişse o kurtaramaz. It's not just about one country being changed. This will not save this world. Daha sonra gene aynı şekilde aynı yolda gider. The entire world needs to change. Otherwise, they will return to their bad ways. Çünkü imkanı yok. Bir yoldan çıkmasının imkanı yok. Ancak sahip gelince And there's no possibility for this entire world to change except by the means of Mahdi alayhi salam. Elif'ten ya Lam Elif'e kadar yeni sistem gelir. And with Mahdi alayhi salam, this entire world will change in its entirety from Alif to Lam Alif, and there will then be this new system, Tertemiz kalır. and this world will be in a pure and clean state. O insanlık da rahat eder. And people, humanity will find peace, İnsanlar da rahat eder. and every single individual in this world will finally find peace. Allah tez zamanda sahip göndersin. May Allah Almighty send Mahdi alayhi salam as quickly as possible. Müslümanlar da dediğimiz gibi Allah'a her zaman şükretsin ki And again, the advice to the Muslims is always be thankful for everything. onun yolunda olduğumuz için. And first and foremost, you need to be thankful that you are following the way of Allah Almighty. Allah'a binlerce şükretsin. Give 1,000 thanks to Allah Almighty. O öteki şeyler mühim değil. There's nothing else that is important except following the way of Allah Almighty. Amin Allah tevfik. El Fatiha.